Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nawang Sari Afgani dengan nomor induk mahasiswa J03092010137 dari kelas B1 kelompok 2. Di sini saya akan menjelaskan tentang tata cara penggunaan mesin peras pada sapi. Nah, sebelum kita melakukan pemerahan pada sapi, kita harus menggunakan SOP terlebih dahulu. SOP yang digunakan adalah menggunakan wear pack dan juga menggunakan sepatu boots. Nah, yang pertama-tama kita harus melakukan pemijatan atau membersihkan dulu puting sapi sehingga itu bisa menghindari puting sapi dari kotoran-kotoran dan bakteri-bakteri. Setelah itu kita melakukan pemijatan untuk merangsang susu sapi itu akan keluar dari puting. Selanjutnya kita akan menyalakan mesin ini dengan menyambungkan kabel dengan aliran listrik. Selanjutnya kita akan menekan tombol on pada mesin pemerah sapi ini, lalu kita akan menyambungkan milk cup dari mesin ini kepada puting. Nah, setelah kita sambungkan milk cup kepada puting sapi itu, nanti akan dilakukan penyedotan susu sapi yang akan dilakukan oleh vakum dari mesin perah susu sapi ini. Nah, nanti susu yang dari puting sapi itu akan masuk ke dalam milk tank. Nah, setelah selesai melakukan pemerahan, kita cabut milk cup ini dari puting sapi, lalu kita matikan mesin ini dengan menekan tombol off. Nah, setelah itu jangan lupa untuk mencabut aliran kabel listrik ini dari aliran listrik. Nah, selanjutnya kita juga harus melakukan pembersihan atau pencucian dari puting sapi itu menggunakan antiseptik untuk mencegah adanya kotoran-kotoran yang dapat mengganggu produktivitas dari puting sapi tersebut. Nah, setelah itu kita juga harus melakukan perawatan terhadap mesin ini untuk menjaga masa pakai dari mesin ini. Nah, caranya itu adalah dengan cara kita harus sesering mungkin untuk melakukan pencucian. Setelah melakukan pemerahan, kita harus melakukan pencucian dari selang mesin perah ini, dan juga kita harus mengganti secara berkala karet dari milk cup tersebut. Nah, mungkin sekian saja video yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.